Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakprakon da·alni skanggipa koborangona rimchaksoa. Pringni bakoba an·ching adita koborangko knae rangtena. Re·baenggipa Gambegre by-election-na Medap A Sangmako NPP-ni candidate dakenba parakataha. Gambegre Assembly Constituency-ni by-election-na National People Party-ni National President aro Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangmani jikgipa Medap Chande A Sangmako National People Party-ni candidate dakenba parakataha. Iako NPP National President batanggipa Sonibar salni bako Gambegre-o jinma tom·aniko ong·atmiting somoio jinmana parakataha. Gambegre constituency-ni manderangan uni jikgipako susachina gita dabitokahani giminsa Gambegre by-election-na Medap Chandeko NPP-ni candidate-na seokaha inenba a·dokni Chief Minister parakataha. A·dokni Chief Minister Conrad K Sangmani parakatani gitade, uni jikgipa Medap Chande politics-o gisik nanggipa mande ong·jachim. Aro uamangni bia ka·ani ja·manmoba ua politics-oni chel·e donggipa mandesa ong·achim. Indake ong·genchim ong·oba Gambegre constituency-ni manderangan da·o uko an·tangtangni dilgipa ong·china gita nangniktokenga inenba Chief Minister agananiko dakangaha. Uni jikgipa seokako man·genchim ong·a ong·ode Gambegre constituency-na namroro silroanirangko ra·bagen inenba ku·rachakaniko on·angan. Uni jikgipa Gambegre constituency-ni manderang unbaksa agangrikna cholrangko man·genok inenba agananikoba dakangaha. Kawate bigilrangko badingsrikna joton ka·gipa sakbri manderangko Assam Forest dolrang rim·na gita man·anga inenba parakataha. Meghalaya a·dokoni badingsrikgipa dolrang Goalpara jolo kawateni bisingkapko badingsrikna gita tarisamsoenga inenba koborangko man·soa bakan forest officer-rang ua biapona tariangaha. Jeon koborna uiatani gitade authority-ni manderang chong·motan Rongjuli forest officer-ni dolrang Dorangreni ramasamo donggipa dokano sakbri badingsrikgipa dolrangni kawateni bisingkapko 20,000-na badingatna joton ka·mitingko rim·enba kawateni bisingkaprangkoba rim·aha inenba parakataha. Rim·a man·gipa kawate bisingkapni jreani kg 1 mangni gita ong·achim. Jeni daman komibewaloba 1,50,000 mangni gita ong·gen inenba Rongjuli Forest-ni Dharmendra Das agananiko dakangaha. Iani bidingo rim·ako man·gipa manderangara Meghalaya a·dokni ning·o donggipa Kharkutani Jindas Momin, Benarson Momin, Kilen Sangma aro unbaksanaba Kevisto Momin ong·a inenba uiataha. Ia rim·a man·gipa manderangni kosako Forest Department-ni gita badi ka·aniko dakan baksana singsandianirangko dakna gita a·bachengatenga inenba uiatanirangko dakataha. An·tangni namnikenba propose ka·aniko ra·chakjani gimin, bilsi 11 ong·gipa me·chik bi·sako changni chang mande saksa saknatbeenba suaha inenba parakataha. Ia obostan Assam a·dokni Nagaon district-o ong·aha. Jeon bilsi 30 ong·gipa mande saksa, bilsi 11-san ong·kuenggipa mande bi·sako an·tangni propose ka·aniko ra·chakjani gimin, changni chang matsramgipa silchitarichi suaha inenba koborna parakataha. Koborango uiatani gita ia mandeni bimingkon Biman Bora inenba mingachim aro ia mandera Morigaon district-ni ning·o donggipa Radala minggipa songo songdong·atchagipa mande ong·achim. Koborni gitade class 5-o poraienggipa me·chik bi·sa, Sebangcholo donggipa dokanoni re·bapilmiting somoio dosko dakgipa mande chance-ko ra·enba ia me·chikko namnikani kattarangko aganna gita a·bachengachim aro golpona gita joton ka·aha inenba uiataha. Uno mitingsa me·chik an·tangni namnikaniko janamiting somoio ra·chakjahani gimin me·chikko matsramgipa silchitarichi changni chang suaha inenba parakataha. Indake ong·engon Sepangjolo donggipa manderang me·chik bi·sako gongraken naljokwatanirangko dakenba Nagaon Medical College Hospital-ona sanabananirangko dakna gita watataha. Me·chik namen saknatbeanirangko man·aha aro da·o hospital-o sanabananirangko on·engon critical condition-o dongenga inenba uiataha. Iani bidingo authority-rangni parakatani gitade ia obostan me·asa an·tangni gita saksan mikcha ka·saanirangko dakenba ia indakgipa kamona sokangaha inenba chanchichipe parakatanirangko dakataha. Dosko dakgipa me·asa ia kamko ka·ani ja·man Ua biaponi kal·chake dongengachim, indake ong·genchim ong·oba batanggipa Sonibar salni bako police dolrang a·misandianirangko dakenba dosko dakgipa mandeko rim·na gita man·angaha. Me·chik bi·sako da·o sana bananirangko dakenga aro ua critical condition-o dongenga inenba parakataha. Police dolrang dosko dakgipa mandeko rim·angaha aro iarangni bidingo talbate a·misandianirangko dakna gita a·bachengatenga inenba parakataha. Video-ni kan·dikgipa koborrangde uno matchotaha ripengrang, nisoanini knasoani sakantiko mittelbea.